ただいま整列乗車をお願いしております。2列に並んでお待ちください。おはようございます。今度の3番線の電車は7時59分発快速東京行きです。 Thank you for riding with JR East. The next departure from track number 3 will be the 7:59 a.m. rapid train bound for Tokyo.